Na·simangko da·alo ia nambegipa pringo na·simang sakantikon Kristo Jisuni bimingo rimchaksoa. Da·alara maidakgipa salchim na·simangna bang·gija Sastroni bakko na·simangna aganatna sienga. Na·simang sakantian chakchikpae knatimtaibachina, na·simang sakantikon mol·mola. Dakemna ia pringni bako Kristoo bebe ra·gipa angni ma·gipa pagipa, jong-ada aro noabi, na·simang sakantikon Kristo Jisuni bimingo na·simang sakantikon rimchaksoa. Na·simangni nokdangna aro na·simang sakantina bang·bea Isolni patiani ong·china. Da·alara ia nambegipa Good Friday ine agana. Good-ara namgipa mo Garochide, Friday-ara Sukrobar sal. Ia salara maidakgipa salchim aro maidakgipa somoichim, ia nambegipa Jisu Kristoko an·chingni papirangna, an·chingni paprangna Isol mande gita, mande ong·e watate, ua da·alo an·chingni paprangna, an·chingni namgija kamrangna, an·chingni pilak Saitanni majoanirangko man·anina an·chingko jokatna gita ua re·bae da·alo ua an·chingna kal·stapako man·na gita da·alo Jisu Kristoko da·alo rim·gen, uan maio rim·, Bithun a·brio biko rim·gen mo. Uni gimin an·ching sakantian ma·sia, da·alara Good Friday nambegipa sal aro nambegipa Sukrobar sal ine an·ching sakantian nikna gita man·a. An·ching sakantian noktangtango da·alde jrip jrip mo, dokan kuligija, bajalanti re·gija, an·ching noktangtango Isolko an·ching bi·e pringoni an·ching Isolko bebe ra·e olakkie Kristoko gisik ra·e dongenga ine an·ching sakantian ma·sia. Ia Sastroni bakko bang·gija na·simangna poraiatna skang dingtangmancha bang·gija Isolo bi·chengna, Isolni katta ba Sastroko an·ching poraina skang mangrakatna, mairakna nanggenna, Isolo pilakan an·ching Sastro poraina skang Isolni bilko bi·e ra·chengna nanga mo. Uni gimin an·ching sakantian ma·sia, Sastroko poraina skang Isolo bi·chengna nanga, jedakode Isolni mangrakani aro patianiko man·na gita. Dikdiksa anga na·simangna talatna skang Isolni bilko ra·chengna mo. Apa bilakbegipa jringjrotni jringjrotna tangkamgipa chingni Jehovah Isol, da·al ia nambegipa pring aro ia sal nang·ni patigimin ong·a. Gitel na·asan chingni paprangna aro chingni namgijarangna da·alo na·a sichakna gita na·a bobrangni jako on·ako na·a man·aha. Gitel iara chingni namgijanirang aro chingni paprangko dakani a·selsa na·a da·alo chingna sichakna gita aro bobrangni jako na·a da·alo kal·stapako man·gen. Gitel iara mairongpile chingni grapani aro kalinimani aro duknirang ong·achim. Indiba chinga papi mande chinga dildile chinga janggi tanggipa aro bilgrigipa aro bebe ra·ani grigipa chinga mandesan ong·a. Gitel sakanti a·song jat gimik nang·ko bebe ra·giparang da·alo nang·ko olakkigen, nang·ko gisik ra·gen. Maina chinga bilsianti ia nambegipa Sukrobar sal, Good Friday-ko chinga manirongbaenga, da·aloba chinga sakantian manigen, aro sakantian nang·o bi·gen, aro nang·o mol·molgen ine sakantikon chinga ka·dongsoa. Gitel ia nambegipa pring nang·ni ka·sagimin, nang·ni patigimin sal somoi Good Friday ong·a. Gitel ia pilakan nang·ni ka·sae patigimin ong·a. Da·alo na·a chingni paprangna sichakgen aro rim·ako man·aha. Gitel nang·ko kal·stapgen, Gitel na·a chingko kema ka·china, pilak bi·anirangko na·a knachake, sakantini papirangna na·a sichake, jokataniko on·china. Tanggipa jokatgipa nang·ni Depante Jisuni bimingo, nang·ni patiako man·a mol·mole bi·a. Amen. Dake na·simangna bang·gija talatanirangko on·na gita sienga, ma·gipa pagiparang. Da·alara Sukrobar sal, nambegipa Good Friday ine an·ching sakantian ma·sia, Jisuko bichal Judasni bobilrangna pala. Iara Judasara baitana bobilrangna palachim, tangka 30 mangmangna palane. Indiba chengoni tangka 30 an·chingni laksana baten gamchata mo. Uni gimin ia tangka 30-na bia mikboke Jisu Kristoko an·chingni bebe ra·e an·chingko jokatnagipa, an·chingko jokatgipa Kristo Jisuko bia pale cha·aha mo. Uni gimin da·alo Jisuko rim·na sienga aro Jisuko da·alo datkapgen aro Jisuko rim·gen aro kal·stapgen. Iano Sastro maike sea, Lukrang odhai 22 pod 3-o indake sea gnang mo. Aro sakchignioni chanchapako man·gipa Iskario aro minggipa Judaso Saitan nape unon ua re·ange uko uamangna on·a man·a gita kamal dal·giparang aro subedarrang baksa agangrikahana. Unon uamang katchae una tangka on·a ine ku·rachakahana. Aro ua ku·rachake jinma donggijaon uko uamang on·a ine chol am·engachim. Tangkako Judasna pale cha·ani gimin on·a ine una mande donggijao chance on·engachim aro indakmiting somoion Judasara Jisu Kristoko tangka 30na palahamo. An·ching sakantian nikatna gita man·a. Tangka 30 indakpile skangni chengoni Lukni chasong ba Petroni chasong aro Iskario Judasni chasong bilongen gamchatamo, lakna bate gamchata. Da·oni tangka 30de mamingba ong·jamo, Marie biscuit packet-saba man·ja. Uni gimin ian dakgipa sal somoio Jisu Kristoko pale cha·aha. Jisu Kristoko sninggiparang ong·achim sak 12ni saksa Judas pale cha·amo. Indakemingna Lukrangna odhai 22 taiamo. Aro ua ong·kate uni dakronga gita Joitun a·briona re·angaha aro sninggiparangba un baksa re·angpaha. Aro ua biapona sokangoa, ua uamangko inahana. Dakmajoao napjana gita bi·bo ine agana. Dakmajoako man·jana gita bi·bona. An·ching sakantianmo Jisu Kristo an·ching bebe ra·genchimode, an·ching cha·oba, ringoba, aro jechi re·oba, aro jeko dakoba an·ching bi·na gita nanga. An·chingko Saitanni dakmajoaniko an·ching chel·atna gita an·ching bi·na gita nangamo. Uni gimin ian Judasba bi·genchimode, bia aro bilake bebe ra·genchimode, haida Jisu Kristoko tangka 30na paljanaba gnangchimo. Maina Jisu Kristo bi·kanna ge·etachim. An·ching sakantikoba bi·bo, unon na·simangna patigenmo, dokdikbo, unon na·simangna do·gaogen ine agana. Ia an·ching bi·jani a·sel, bebe ra·ani mangrakjani a·sel, an·ching Jisu Kristo an·chingna bang·bea patianiko man·jamo, an·chingna Saitanrangsa an·chingko dakmajoanirangko somoi anti, minit anti, second anti an·chingna dakmajoani re·baengamo. Uni gimin an·ching Jisu Kristo an·ching mangrake aro Isolo bi·e bilake janggi tanggenchimode an·chingni janggi tanganio an·ching Jisu Kristo baksa sepangbate an·ching janggi tangna man·gen ine an·ching sakantian nika aro chanchiatna gita man·a aro iamo an·ching ma·gipa pagipa jong ada no abirang aro Kristo ka·rimska sakantian an·ching ia Good Friday namgipa sal aro namgipa Sukrobar an·ching sakantina Isolni on·gimin Jisu Kristoni an·chingna sichakgimin sal ong·a. An·ching Good Friday-ko name manina aro Easter Monday-koba an·ching name manina, maina ia mondoliko dilenggipa pamong Reverend Deaconess, Deaconess aro sakantian an·ching Easter Monday-ko cha·na gita beng·amo, maina ringe cha·e an·ching janggirangko gimata, accident ong·erang aro chiorang gimako man·a. Uni gimin an·ching Easter Monday-koba an·ching noktangtango an·ching mi bijak song·e, dedrang baksa, noktang baksa cha·e ringe re·atnamo. An·ching chiringrangchi aro dingtang dingtang biaprangchi an·ching gari gorao re·e an·ching ringe cha·e manigenchimode siaona, gimaniona sokata uni gimin mondoli iakon beng·amo. Uni gimin an·ching manina aro an·ching ia niamko an·ching ja·riknamo. Aro Luk odhai 22 pod 61-o indake aganamo. Unon Petro inahana, "O mande, nang·ni aganako anga uija." Aro rang·san uni aganmiting aro do·o gisika. Aganmitingo do·o gisika aro Gitel an·pile Petrochiko niahana. Unon da·alo do·o gisikna skang na·a angko changgittam jechaken ine una Gitelni inako Petro gisik ra·ahana. Maina Gitelni mitamko mitingon cha·mitingon Jisu Kristo aganamo, Petro na·a angko changgittam jechaken do·o gisikna skang ine aganamo. Maina do·o gisikahon bia an·tangni kamko ku·rachakaha Petrormo. Uni gimin an·chingba Jensalo Jisu Kristo an·chingko rimdona re·bagen, an·chingba an·chingni sakantini paprangko an·ching ku·rachaken, mai mai dakachim anga angni janggi tangmitingo, mai namgijarangko dakachim an·chingba ku·rachakna gita nanggen. Uni gimin an·ching sakantian Jisu Kristoo an·ching bebe ra·e janggi tangna, jekon an·ching bang·e ku·rachakna aro an·ching aganchakna nangja gita Jisu Kristo an·ching sakantini bebe ra·anikon na·simangko ma·sia. An·ching sakantian an·ching Kristoo dongkamna aro bebe ra·na aro Luk odhai 22 pod 60-oni 65-o anga na·simangna poraiatna iamo. Unon da·alo do·o gisikna skang na·a angko changgittam jechakgen, ine ua Gitelni inako Petro gisik ra·ahana. Unon ua a·palchi ong·katange namen grapeahana. An·chingba jensalo bichalni sal Jisu Kristo an·chingko rimna re·bagen, aro an·ching bichal ka·gen, an·ching ka·oksi, an·ching ka·tongko doke, an·ching Isolo kema bi·gen, aro an·ching Jisu Kristoo mol·molgen, kema bi·gen. Ia kema bi·na an·ching Jisu Kristoo an·ching jokataniko man·na, an·ching bebe ra·anio, an·ching Kristoo dongkamanio, an·ching janggi tangna, aro bebe ra·aniko an·ching watgaljana, uni gimin an·ching sakantian Isolo Kristoo an·ching bebe ra·e dongkamna, uni gimin an·ching sakantian an·ching bebe ra·an baksa, an·ching noksul noksul baksa, songsul baksa, an·ching ka·sagrikna, mondoli an·ching bebe ra·na, uni gimin. Aro 63-o nike agana. Aro Jisuko rakkigipa manderang uko ka·dingsteke dokahana. Aro uni mikronko katipe sing·e inahana. Katchinik aganbo na. Nang·ko dokgipara sawa aro uko kal·stape uni kosako bang·en inahana. Jisu Kristoko mikrono katipe, nang·ko dokgipara sawa aganchakbo, na·a Jisu Kristo ong·genchimode, na·a chingko sawa sawa doka aganna man·gen, aro niken ine mingna biko tol·e tol·e agane mingna biko sa·bikrangchi dokahamo. Uni gimin, Jisu Kristo aganja maina bide ma·siachim aro uiachimmo. Indake mingna 67-o nike agantaia. Indiba ua uamangna aganahana, angan na·simangna aganoba, na·simang bebe ra·jawa, ine agana. Bebe ra·jawamo. Maina Jisu Kristo an·tangni kakketko agangenchimoba, uko sninggiparang aro uko bichal ka·giparang bebe ra·jawa ine mingna Jisu Kristo ua kan·dikbee aganamo. Aro maiko agankuana iano, aro anga na·simango sing·ode na·simang aganchakjawa, indiba da·o intaltal mandeni Depante Isolni bilni jakrachi asonge donggen. Unon mikkang pilakan agana, indide na·a Isolni Depantema? Unon ua uamangna inaha, na·simangan inaha, maina anga ong·a, ine agana. Na·simang jeko agana, uan ong·a, ine agana. Mo. Isolni Depantema, ine aganamo, uko sninggiparang aro bichal ka·giparang. Uan Isolni Depante, uan Jisu Kristo kan·dikbee aganchakahamo. Aro Luk odhai 22 pod 11-oba, Luk odhai 23 pod 11-oba indake agantaia mo. Aro kamal dal·giparang aro Sastro skigiparang uko matnangbee chadengengachim aro Herod aro uni sipairang uko nike ka·dingsteke kancha chinako chinate Pilatona uko watatpilaha. Aro Herod aro Pilat ua salon ripeng ong·grikaha, maina skango uamangni miknenggrika gnangchim. Maina skango bisong miknenggrikachim, maina Jisu Kristo atchiahanon bisong sandina gita aro ia Jisu Kristo a·gilsako re·baode bia sason ka·gen ine mingna Pilat raja an·tang raja ong·ani gimin biko amatna, biko chonatna sikjae Jisu Kristoko bia bobil ong·achimmo. Uni gimin an·ching sakantian nikatna gita man·a. Aro Luk odhai 23 pod 32-ba nike agantaia. Aro un baksa so·otchapna namgija dakbegipa sakgnikoba rimangaha. Aro uamang sko bikrop minggipa biapona sokoa. Unon uamang uko aro una namgija dakgiparangko saksako jakrachi aro saksako jakasichi chisolo datkapaha ine aganamo. aro pamongrangba uko ka·dingsteke inaha aro sakgipinrangko jokatachim, ian segimin Isolni Kristo ong·ode an·tangko jokatchina. Aro sipairangba sepangona re·bae una mesen bitchiko on·e uko ka·dingsteke inaha. Na·an Jihudirangni raja ong·ode an·tangko jokatbo, ian Jihudirangni raja ine uni kosako sea gnangchim. Dakpile ka·sitapahamo. Jisu Kristoko uni salo ka·sitapaha, dokaha, aro biko chisolo datkape mesen bitchirangko on·e biko doktaitae da·alo ka·siteka. Ia Good Friday an·chingna chanchiramari, on·titi an·chingna chanchie Good Friday inemingna bebe ra·ani ong·jamo. Ia ning·tugipa an·ching michi cha·gija, cha chini ringgija, chiko ringgija an·ching knimani dukni ong·achim. Indiba an·ching mandesan ong·e, an·ching iako dal·e bebe ra·na gita bilgria aro dakna sikja, arata uni gimin an·ching Kristo dongkamna aro an·ching bebe ra·namo. Aro Luk odhai 23 pod 44-o indake agana. Unon 6 kontamang ong·ahachim aro 9 kontaona kingking a·a gimikni kosako andalaha aro sal teng·suaha aro torom nokdringni ba·ra dongpenggipako jatchio chitaha aro Jisu gam·bee inaha, "O Apa, anga janggitangko nang·ni jakon dona, indiode anga ua janggi galaha." Jisu Kristo sina skang maiko aganana, "O Apa," ine agane, "anga janggitangko nang·ni jakon donana." An·ching sina skang, "O Apa, angni janggiko nang·na on·a," ine an·ching sina skang agangenmamo, aganjawa. Indiba Jisu Kristo bia sina skang aganaha. Ia manderang maiko daka, uamang ma·sija ine aganamo. Jeko daka uamang ma·sija ine agana. Ia Jisu Kristoni aganara an·ching sina skang, "O Apa, angni pilak namijarangko kema ka·bo, nang·ni jakon angni janggiko nang·na on·a," ine an·ching sigenma, sijawamo. Uni gimin an·ching tangmitingo an·ching Kristo re·bana, bebe ra·na aro bilake an·ching janggi tangna aro bi·aniko dondikjana aro an·ching Kristoo an·ching dongkamna, an·ching jringna, bi·na aro je duk a·sel obosta an·ching nokdangna sokbagenchim an·ching Isolo ka·donge bebe ra·e janggi tangna. Uni gimin ia nambegipa Good Friday an·ching sakantina an·ching bang·bea patiani Isolni ong·bachina Jisu Kristoni da·alo siani Good Friday sal ong·a. Na·simang sakantina ian kalnimani aro dukni sal ine na·simang sakantian ma·sia. Uni gimin ia bang·gija sastroni bakko na·simangna anga talatna gita man·ja, maina anga pamong ong·jamo. Uni gimin na·simangna sastroko bang·gija na·simangna poraitanchi talatenga, indiba anga name chem chem agana talatna gita man·ja aro changpaja. Uni gimin an·ching da·alo nambee ka·srokbee an·ching Jisu Kristoo an·ching giljarang re·e olakkina aro an·ching Easter Sunday-oba an·ching giljarang re·na aro Good Friday-o an·ching, Easter Monday-o an·ching chiringrang aro a·brirangchi re·e an·ching cha·jana picnic-rangko aro an·ching ringa cha·anirangko dakjana. Uni gimin nambe noktangtango an·ching jikdedrang baksa, noktang baksa an·ching picnic-rangko cha·e kusi ong·na. Uni gimin na·simang sakantikon ia bang·gija na·simangna talatan baksa, na·simang sakantina bang·bea Isolni patian ong·china. Ia angni channel-ko na·simang namnikgenchim ong·ode, angni channel-ko share ka·pabo, aro na·simang ringtone on·gipako sikdepna gualpanabe. Uni gimin na·simang sakantikon mol·molan baksa, na·simang sakantina bang·bea Isolni na·simang noktangna patian ong·china. Iakosa na·simang talatan baksa, na·simang sakantiko nisoanina, na·simang sakantikon mitelbea.